Ndongoi ya DCP Rigathi Gachagua nĩwasya kana President William Ruto tominĩte kũthooa kambuni ũmwe wa kũseũvya noti kuma nthĩ ya Britain. Ayasya silikalĩ ta yĩna kĩeleelo kya ũseũvya mbesa sya kambeini ũsakũaninĩ ũkĩte. Aineenea kũya wa Munyoro mũsyĩ kwake, Gachagua nĩwasya tominĩte kũvikĩw'a maũvoo asu ma President kwĩthĩwa aikwatĩanĩa na kambuni ũsu kĩeleelonĩ kya kũseũvya noti. Ayasya ĩtambya yĩĩ nĩyĩtonya kwĩkĩa nthĩ ya Kenya mũisyonĩ wa kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle. Hosea Kĩmanzi ena maũvoo. Aineenea kũya wa Munyoro akomanĩte na atongoi kĩvathũkany'o kuma kaũndĩnĩ ya Murang'a, Gachagua nĩwaweta kana silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto ĩna mũvango wa kũsisenga kambuni ũla wĩna wĩa wa ũseũvya ilovia sya Kenya kwelelũkya ilovia ii mbee wa kũvika venginĩ mũnene wa Central. Nĩ vena kĩeleelo kya kũvathũla mbesa sya kwĩkũnĩa malĩve ũsakũaninĩ ũkĩte, aimwenda Mũsumbĩ William Ruto kũelesya ene nthĩ mbeange ũkonia mũvango ũũ. Iko shida and the people of Kenya must know that Kasongo and his people wamenunua De La Rue. De La Rue ni ile kampuni ilikuwa na print pesa ya Kenya. Wameinunua. Ilifungwa. Inataka ifunguliwe. Na tuko na hofu. Tukiona vile Kasongo anaenda, ameamini ya kwamba ndio arudi kama rais, lazima ahonge watu na pesa. We want William Ruto to assure the people of Kenya that he has not bought De La Rue to print money to bribe voters and cause inflation that can collapse our economy. We are very apprehensive. Kavindanĩ kau, Gachagua ainengane ngelekany'o ya silikalĩ ya mũtũtia Daniel Moi, nĩwaweta kana mũvango ũũ nũvaniwe kũvalaany'a ũkwati wa nthĩ, aiwenda vengi ũũ wa Central wĩsĩla ngavana waw'o Kamau Thunge kũũngama na ũlũmu kũĩkĩĩthya mĩtalatala ĩla yaĩlĩte ĩkonie ilovia ii nĩyaatĩĩwa. We are fearing as a country that probably he want to borrow a leaf from Daniel Arap Moi. In 1992, Daniel Moi printed money outside the central bank requirements and provisions. Akaprint noti ya 500 ilikuwa inaitwa Jirongo. Akahonga nayo watu, caused inflation that the economy almost collapsed. And we want people to be on the lookout. We want to urge the central bank governor not to allow William Ruto to print currency outside the requirements of CBK. Kavindanĩ kau, Gachagua aiweta kana ilovia sya Kenya nĩ malĩ ya mwene nthĩ, na silikalĩ ndĩna mwanya wa kũtũmĩa ilovia kwa nzĩa ĩtaĩlĩte. That money is not available for use by government for whatever reason. That is money that belongs to the people of Kenya and that is processed in accordance with the law. So it's always good that we say these things so that when you allow yourself to be intimidated to break the law, when the law catches up with you, you don't say you are not told. Ngĩripoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi.